Хулара йывӑҫ каснине курсан тӳрех пӑшӑрханса ӳкме кирлӗ мар. Ҫакӑ скверсемпе парксене пӗтернине пӗлтермест. Шупашкарта чирлӗ ватӑ йывӑҫ чылай. Вӗсем кӗтмен ҫӗртен ӳксе кил-ҫурта пӑсма, ҫынна сусӑрлатма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал хула территорийӗнче 6000 ытла йывӑҫа кӑклама ирӗк панӑ. Ватӑ хӑрнӑ йывӑҫсем уйрӑмах ача садӗнче, шкулта ӗҫлекенсене шухӑшлаттараҫҫӗ. Кӑҫал сентябрь уйӑхӗнче Лапсар поселокӗнчи 123-мӗш ача садӗнче вӑйлӑ ҫил-тӑвӑл вӑхӑтӗнче йывӑҫ ӳкнӗ. Телее, канмалли кун пулнӑ, никам та аманман. Ҫакӑн хыҫҫӑн садик картишӗнче 42 йывӑҫ тӗппипех, вунпӗрӗшне тӑррисене каснӑ. Хула администрацийӗ йывӑҫсем ӳкме пуҫличчен кӗтмелле мар, вӗсене пӗрмай сӑнаса тӑмалла тет. Ну, ҫакӑн пек ӗнтӗ тума юрамасть ытти шкулсенче те, садиксенче те ҫав ӗҫсене пӗр тӑрӑшса тӑвасшӑн. Касмаллисем пин чылай юлчӗ. Халӗ пӗр пӗтӗмпе те 208 садикпе шкулсенчен каснӑ 64. Ытти ӗҫсене тумалла. Ҫакнашкал пӑтӑрмахран сыхланса хулари чылай вӗренӳ заведенийӗнчи чирлӗ йывӑҫсене кӑкланӑ. Тӗслӗхрен, Шупашкарти 40-мӗш шкул картишӗнче 18 ватӑ йывӑҫа тата аллӑшӗн тӑррине каснӑ. Ку ачасемшӗн те, ашшӗ-амӑшӗсемшӗн те лӑпкӑлӑх. Паллах, хулара йывӑҫ касасси ҫӑмӑл ӗҫ мар. Йӗри-тавра ҫынсем ҫӳреҫҫӗ, ҫурт-йӗр те ҫывӑхра. Питӗ лайӑх пӗлекен ҫынсем кирлӗ. Тата нумай техникӑпа усӑ курмалла. Автовышка кирлӗ, автокран кирлӗ. Автовышкӑпа ӗҫлекен ҫынни хӑпарать те тӑрринчен малтан троспа ҫыхса автокранпа кашни сыпӑкне татса йывӑҫа сыпӑкласан таратпӑр. Вӑрманти пек сразу ӳкерме йывӑҫа юрамасть кунта. Мӗншӗн тесен питӗ тӑвӑр, вӑл урӑх ҫӗре те ӳкме пултарать, ҫӗмӗрме пултарать. Пӗр йывӑҫа касасси 10-12 пин тенке кайса ларать. Кӑҫал палӑртнинчен ҫуррине ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Ҫитес ҫул ӗҫе малалла тӑсӗҫ. Каснисене вара ҫамрӑккисемпе улӑштарӗҫ. Пурӗ 25 пин хунав лартма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев.